At the krippa? Já. Eru að koma lúlla? Jó. Viltu ekki fá pela og koma lúlla? Ekki. Og pappa lúlla? Og Agnes að lúlla? Hæ, segir þetta. Hæ. Saga, hvað þú gömul? Gömul. Hvað þú gömul? Hvað þú gömul? Eins ás. Þetta eins ás? Eins ás. Já. Ok. Gömula. Gulla? Nei. Nei. Gulla. Ætlaði leikskólan á morgun? Já. Leikaði krakkana? Já.